Well a háide tan saoú ó teanú linn agus tan na bathlaga a blathú ar na cruinn, mar sin seo amar dóid le gáirdín bug Luibheanna a éistí fin sa bhála. Ní líollart a crufa gwaith, síalta de go bhí cén Luibheanna a bóile bheith ais, isce, Spáin agus boxa a bheitha. Mar a tí sé fin seo tan na tíomh na bunte don bhagsagum agus ní líol a habon. Lín a han chopa had a bheith go dín bar, a dhéanú cinnte go bhígann tú spáis de heilú crufaige. Agus car coppla síl difriúil in ahan chopa. Nuair atá sin deanta, chur píosa bagile crufaige ar a bhla. Agus fiú le deorbh gaisce. Agus tá de gáirdín bug olbhaithe. Chur an boxa ar leach faoine agus a teach a an go leor solas, agus ag le lipeid a thar faoi. So dáis go gonne tú cumne cin síalta atá cothugad. Chur meise persil, maras agus lasan chara. Nuair a éasan do chuid Luibheanna, higla iad a bhugu go pataí níos mó, na iad a úsáid agus sibh a cuidiú leis a ddínear. Slán!